Habla busuguan, habayang, buyana suka bahaya, suka itu. Jika bisa jadi sepuluh batu. Ani biti pada poso tu saya kiri kata sana tak kagak. Ang jika bisa sojo kelai mana ni abi tiru sawe. Kapang ni takut tay bukok syong tini hai no hai. Belai nak karim sengsa video selaman nangka. O karim sengsa kok temangka jirana amjai ni naran kami wo. Korja bukok ke sepa short film kainai. Dhaliya Debbarma munggai bo belai ni bemar Hamya kotorok laijak. O bemar engka bo shalkisa sekang manjang mani bo hogo bini samani bemar. Phiaba abai ke samang no bini o bhok samani bari wai thango. Abari mabai bini nukhuni borro hospital rogo thangi naikha jibi sakam nai rogo te private rogo bo naikha phiaba kunu phano saimalia doctor bo haino tam bemar engkha o bemarno saimai hangaino tabo wana laijak nukhuni borro bo haino bithirok sawina soka je sasak hamo phiaba o bithi saya tangka ke haino hai o agin hangi thango bhok samang bo himi bumalia khiui bumalia chawi bumalia nongui bumalia amhai jungzalo kasai tongkha bukuk Dhaliya Debbarma bini ma paba song je mansak je chuksak bini sakno nai nekha kari khatabok nukhungo kaisa phano mani phaljangnai rok buma bohabok kari jahaino chukjaya abagai chini maye ganang lukurokno kwbangko nu chubanai dapo horno borok sahnai nei kisachuk lukurokno thani chubachu de mano hnai nei bono ringai chubachu sankha o video slamjangmani engkha kisachuk bukuk Dhaliya Debbarma na chubachu de reimano hnai slamjangmani se o video da bohorni no naharjak tongmani hanbagai lukurok hamya tawan sokti je mansa bukuk Dhaliya no chubachu khaidi bini o chubachu number sini screen o rojak tongo bini gp number rok bahaino narok o gp ni bisingti bukuk Dhaliya Debbarma no chubai mano haike da bohorno belai hambai chini bukuk Dhaliya Debbarma no chubachu man bagai tei o video bu da bohorni no naharjagai tongo haike khapon takote bukuk song narok chubachari chini bukuk Dhaliya Debbarma no bo belai bemar kotor klaijak kanai naidi bukuk Dhaliya Debbarma ni khukti no botam saka Kabulongo fashion designer no pori tongani noroni brand singka dressmaking ta no pori degree nanan tongani CITSO ya ginger hotel phachingo no abuni deadline thangke pori manliya kya Asia di sini pori tongani ko ni bagde coaching entrance na nango hune ko amen politik di kalau pori manliya hamya kalai rekha bum kha pasuk bawang no pula ke bawang ke pasuka ke panan tija ketinyo ke bawang enggak perlu bohok sasa Apro ke saya, pula ke bawah. Bawah saya lumo. No. Ke bawah. Bahai rok nai mia. Erpore ke khima yang muka. No. Khi ke no sau. Oh, khi ke apro bohok sajau kata. Bohok saya, apro bohok si saya. Khi si ma yang. Erpore se bohok sana ni tere kengu. Kono thok mui ro. Mui rok sai mia. Rukjak phan sai manli. Sar Mohendro bene jakha. Kono nyan chau. Mahine ham thangun chau. Sainas manja kha. Sainas manja gi. Ham ka bokrok samaro ka pamaro kisa. Ono ka pau khatesha. Ke jibiwo bini andar ter meeting di man. Timaliya. Anu punga jadi matalang kamaso. Tangkin si anu ungti sore rekabu ungti sore man pure kok si sai mandi enggak apa ke poriman lihat nang enggak nen bau kai kono khayana samung khai sao samung sai khalai di thang no sinu kya horrible thui payu apri shok payu no sana nang ma ba no khong tong ba tang si sana ni su buya kenang buya no sakri khlayu na buya no te sino ko hamya ham kai ba samung
Để lên nó tàng ấy mà tổng ra khả năng. Khlai ke ani baba ko rung no ani ma an dada sung kep no khani gaya mane nang sewan sok tong mane burok no khlai sari na ne abo hai hanai tong mata na abo hai kai plan khlai tong mane bo khlai na mu sung ani sene ama baw song kosto khai sari kha ta bo sang tor kha lo kha mo hai hanai wan sok tong mata na belai wan sung ka ham tei tong za mane sabula Hamya no mu sung na belai du khana lo abo hai khana ka abo no ta sao Hamya no mu sung na ti drums rum na mai wai rum na mai an kham no mu sung rum za za ni ka rum za za ma khani wam te nang ding dom nen na tang sa di biti sa di ka wa za je doctor ok saman nang lai tong zau hai da ba mani tong zau mani khani ma sung no ko an buruk sa di ru mang sorok to phai nei ke re to ke phai na Hamya jora khai boro ro khar ba yo masa bo bi ko na mu ke to ke sa mi ya bono ta je ta ka ma shung se an ka thang pong na ne a ta ka sa ni yo ke to mu so ton jang ba hai mu kep to mani se sa li ya ki wi ba ma ya belai du khonang phai ke ang muti ne phai yo ko ko ni ko ro khana wai ko ko thai se phai le ani bo belai thane ma su mama no kon khle ke a phuru mama ku hati wo to ana kol khai kana ang no ku sto nge phuru ang kam sa no kon khle ke to sa da ni no ma bulok phuru go ano Nini mama gua tise pai kang kilo kon khlai nei ni so kisa soi tong di ne abo to ishor ringai tu bo khate ne nong no khong ang phai shot ke je man mani sai tok nai bini bagai belai do khonang khak ko ma kok saka bo bini ko strok be bak saka na rok no goi ma ma khna Nggak ini bumung tamo. Ada bumung Dhaliya Debbarma. Dhaliya Debbarma nong kami ini bumung ka? Darian bari. Noran bari. Jiran ya to na. Jiran ya dia bu. Nggak nih tahu hamna musung na belai ka. Hamna musung ang hamayan masung jian bagirang kopi mana yang abun burung no kipleri na musunggu ang hamai baye. Belai wan sung ka ham bini upuni. Burung kan dibagi udah kusto kelai ke, kusto ada busuk dia. Abo to buma bu fa mak sai sana nya bosani bagai. Burung siya kung yang doro butuk beja. Karo busule bosa bujinai tong abo hai oronok thage ko ya no bo. Bini sak sori ne ke asa basan so ya boma sangrang bai marok se bo. Sonani bagai wan suk tongo abo hai asa kebel abo hai jora ro se. Bini ko rok khana oi nuk tui ba kulai te phan ba ma no zora wa ba no phai de sang bono soba lai na chini ko ko ya zeman sak phai de sang bini ba ga sai tok lai nai bini ba ga zeman sak soba lai na phai de ngenang belai hamnam sung ko ya na habda bu sung wa habaya ngenang sung ya da chuba ba hai aku chuba itu ini sini kabang mak kaganang lukurokno nang chubajak na musung na je isa bisa jese poro batu ani biti pada poso to sera kri kata bok sada daga ga ang je kisa bisa sojo khlai mana ni abi thil sawi abo nang rokno koi man ba khana je bos hana tang bos hawi tongo dili moko ni moko khiklai sajak nai kono kokthai kai khani bo phedi abono je mansak bini bagai sang soba lai na obo hai situation inde sang belai khe soba nani nango
bini omong hingkai belai serius ngai tongkha belai kosto ngai tongkha bo belai sobana nangai tongkha yang bai bo mukti klaja hingke bai tam sanai ning sarani bagai soba mongro ang magri borok jaba je pari changai nai kya hamna muchunga harime tuha tab kisa lukurokni suba sunang jata je kha ganang maya ganang nong thani yak tu khasan jawa an basana o bun hai ke nam hamni taram musungu ne bono bota tab sarai jara khu bo esbo ko ama bani kha kosta nang tang bumang nai bo so ton thai nang ko mung chano suba suba nan bagi abono phadi seng soba lai nei ro bai bo saka na seksi mali ang borok no bo bong ni mokol ni moktu ni khaino ani je pari chha khai ne kha nai na kha bo ha bota tang sanai bor bo bor tai tikhle ne muti khlai mali rang pusha simi je tong mani ben pai nai be kha ya bo hai ke borok nai soka kabang ma rang sabai nai soka apuna hamyang tong kha gukoi ya bo nang borok ni no khong neng gai hani hai sana ne musung go phai di je man sak soba lai na pe bo no to jor khai soba de ne sai me ya hadi sang bini logi bo tong lai na je man sak je suk tei phai sang ia pha lai na abo hai ke tong na sang than sa ka soba lai khai khlai man ya bo hai mungsa samung kore tang poi to tong o norok soba nai chini kukoi Dhaliya Debbarma ni bagai belai khanang o jora o belai mukti hai o nuk phai abo hai asa kosto manai tong hona ang ka sai simaya oro nuk phai tei bo sai man kha belai kosto mo ngai tong kha nai de bin bo hok go se botolok dai ma to ne o thanda khaina ne bagai nge bose kostong to khana nge tomung na lukurok no soba hor ka hangkai nang boro ro naijak na musung ka hamjagar naijak na musung bas hamra shibi musung hamno semi semi musung poro thagi hamra ya gwa sai bi amle wow hamra musung shibi Hari baba baru dugi bayari bagai. Pudu. Lu dai puju to dai kharu. Nge nong dol to nong khoroksan in dara khoroksana nge bin dara bo aguli private job khlai tong tho je man ma bo sobai tong hai da ba jaw te bin babu bo sam khlai je man sak nai kha hai pon hamya ko no change phaya ngai tong za kha sang phadi bini bagai jani mani je mani bini bagai sang sori lainai jani sob ni thani sang boro ro khlai me ano isor khlai mano abona bu sana ni musungo phadi sang bono je mansa khaina hai ang sana ni musungo je mansa soba lai bini bagai ya ko ar khai mai ko ya tawana de sang tipra sarok to tamni ni bagai tongo je man sak sai tok nai boro phonok man bahai kai tamo khlai man chai tok nai je man sak ni loge o tong nai te nong no khongo tongan onek sekang ni chimina try khlai kya hano semisa sai tong jau na ke bunu sam dara ni busuti maya baba ma song bisia ang sipuno sai ang serugi ka kan tam khinai jagi man nai ba pai da thang